Ningkan kimi akardom kadokave Karbi aron barim kachinghon, Karbi Anglong pen angtan Karbi atum do-an sitame Assam det kali, Arunachal Pradesh, Meghalaya kedo a-Karbi atum aphan an sitame nelitum ahin pen alanglitum aphan ningkan kimi akardom pajirilo, kardom. Lasi jasemet non nanglitum aphan kehang ke lalo, kedamtang arni penang an chuning aningkan pen Aron Barim Armu Chingrum Amei ningkan 2024 dak Diphu along pithe puthe aklam Karbi, pithe puthe aklam Nihang Rong Kethe along 5 Mile Sai Complex along kapedoji alam pu niphai ni throksi Arkoi laso arni si kesik do. Lasi non pini puthot nanglitum aphan, press atum aphan dak kevang laso nangchorolo. Lasi nanglitum hoi pen kadokave arat aphan, Karbi Anglong arat, Assam along ke Karbi do-an a-Karbi, lapen Meghalaya, Arunachal Pradesh, Nagaland along kedo a-Karbi atum kadokave sita laso amei along nangchetongdunji aphan puthot alanglitum aphan nelitum ahin pen pachini thuji ke la-anlo. Aphrang ke Arkoi niphai throksi pulo sita non abang puthot isi asap o kelar chet adim abang ke lalo, Arkoi niphai ni throksi adim abang ke non abang ke Arkoi niphai nerkep arnisi pedo thupo. Arnisi aphi. Lasi laso along kadokave aphan sitame poster ahi kepabontang an abang ke Arkoi niphai throksi si dokoklo, sita non abang ke puthot poster le lele sita flex akimi lepo, lapen ako la non nelitum Karbi Anglong Aron Barim Armu Chingrum Amei 2024 mate ningkan 2024 ahin pen nelitum la chief convener pen pachini ke lahenlo. Lasi laso a-date abang, niphai abang non kelar thupo abang ke hala poster abang nanglitum langlera pen flex kepabontang abang langlera, la non puthot laso message pen, media pen, print media pen, laso kapachethang song angbong, rong isi angbong, jirpi jirpo angbong, song klem bangphu bangphi angbong do-an sitame la non Karbi Anglong Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei 2024 along klemrappet bangphu bangphi song do-an ave do-an sitame puthot laso abang atok anu sitame laso alam kepali thuji aphan si alanglitum aphan choningrilo. Lasi neli pothe pothe Hemphu Mukrangpi Rasinja ahai en pensi, ahirjume en pensi kadokave aphan sitame laso amei along nangchetongdunji aphan choningrilo. Ongdung arat pen, lapen nanglitum hala pindeng sumpot sitame nelitum kipu dolo, lahai angbong pen lapen pindeng choklimle atum sita nangdun nangpo, pen bongchin kave atum sitame nangdun nangpo, lapen peseleng kave atum sita nangdun nangpo, athe kechengsi lang apot ilitum kebi kadokave mat ke dopetpe, chokpetpe apotsi Karbi Aron Barim pithe puthe Hemphu Mukrangpi Rasinja Barithe aphan kekroi atum anke laso amei along kebi kithi kali pusitame, saru sarhang kali pusitame, ok kangjang ingtang chit atum an abang ke ladak nangchetong nangpo. Lasi dak kadokave lakh hini amonit pachetongji pulo, lakh isi abang ke bongchin bongkrok arnam puji pusi world record klem pusi nelitum kachesik. Lasi laso aphan kadokave kevangpetji aphansi pini laso press meet pen nanglitum aphan nangchoningrilo. Kardom.